afternoon, everybody. สวัสดีครับผมขออนุญาตเป็นผู้แปลให้กับมิสเตอร์คามนะครับ My name is Haim and I'm the owner of Tulane Group. มิสเตอร์คามเป็นเจ้าของบริษัทติลานกรุ๊ปครับ Tulane Group is involved in shipping, logistics, aquaculture, agriculture in many fields of activity, mainly in Israel, with offices and activity in Asia, Europe, and also South America. บริษัทติลานกรุ๊ปเป็นบริษัทชิปปิ้งคอมพานีนะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าการเกษตรแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในอิสราเอลแล้วก็ในประเทศยุโรปด้วยครับ Decided to involve in agriculture and aquaculture because we see the world future in aquaculture and expanding in producing in ponds and not because the catch from sea is getting lower and lower. ครับบริษัทติลานกรุ๊ปได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับแล้วก็เห็นว่าในอนาคตในการเลี้ยงจัดสัตว์น้ำจากทะเลเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งนะครับ In that respect, we decided to invest in the research of Professor Amir Sagi in the Ben-Gurion University. He discovered the androgenic gland that can mediate the male and female of Macrobacillus rosenbergi. ติลานกรุ๊ปได้ลงทุนจากผลงานวิจัยของโปรเฟสเซอร์ศาสตราจารย์อาเมียซากินะครับของเบนกูเรนของประเทศอิสราเอลครับ So, following our investment in the university, there was a 3 years research, which in the end, he came out with a very unique solution how to produce all male of Macrobacillus rosenbergi. ครับทางศาสตราจารย์เมซากินะครับได้ทดลองวิจัยตัวผู้ล้วนนะครับใช้ระยะเวลา3 ปีนะครับ Basically all male in freshwater pond. As you can see, the male is much bigger than the female. ครับก็อยากจะเห็นได้ว่ากุ้งตัวผู้ล้วนนะครับได้แสดงให้เห็นว่าตัวผู้เนี่ยได้ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ If you produce all female, you're getting a population of small size. If this is what you want, if you want small sizes, you can reach a unique size of small sizes. ครับถ้าเลี้ยงตัวเมียนะครับก็จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับก็คิดว่าเกษตรกรคงไม่ต้องการที่จะเลี้ยงตัวเล็กนะครับ If you raise mixed population, so you have the female and the male, but all in all is not the big sizes, not the small sizes. In average, it will be a medium size, as you can see from the slide here. ถ้าเลี้ยงผสมกันนะครับก็ตัวก็จะไม่ได้ใหญ่นะครับจากที่เห็นบนกราฟนะครับ However, if you want to produce the big size, which is very popular and very in demand in Asia, then of course you will be aiming to do the all male population. ครับถ้าต้องการจะเลี้ยงไซส์ใหญ่นะครับก็จะต้องไปที่การเลี้ยงแบบตัวผู้ล้วนนะครับ So as I said, the Amir Sagi, Professor Amir Sagi, he was researching the androgenic gland. This gland in the prawn actually mediate the sex difference and the growth rate. ครับทางศาสตราจารย์อาเมียซากินะครับก็เริ่มทำการที่ไปที่ต่อมของแอนโดรเจนิกนะครับที่เป็นตัวบ่งของตัวเพศนะครับ What he was doing for over many years of research, he was removing the gland by microsurgery and was testing this procedure in Vietnam, in Thailand, and in India
and this is the procedure which was not commercial, and the achievement was at very low rate. ครับก็ทางศาสตราจารย์นามิซากิได้ทำการทดลองเขาเรียกว่าไมโครเซอร์เจอรี่นะครับในการดึงต่อมนะครับก็ทำที่เวียดนามนะครับและอินเดียและจีนก็ไม่ค่อยผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าจะน้อยลงนะครับ So he was looking for a different approach, not by microsurgery, which is not commercial. ครับก็ทางศาสตราจารย์มิซากิก็โดยหาทางอื่นๆนะครับที่จะทำในการดึงต่อมตัวนี้ให้ได้นะครับเพื่อได้ผลผลิตได้มากขึ้น And find a new way by interfering in the RNA in order to change the sex from a male, and I will explain to you this in a minute. ครับก็ทางศาสตราจารย์นามิซากิก็ได้ใช้ตัว RNA นะครับเพื่อจะทำลายต่อมของตัว AG ครับ androgenic gland นะครับ So basically mating normal female which has chromosome WZ with a male which carry a chromosome of ZZ will result with 50% female and 50% male. This is nature. ครับตัวของเพศเมียจะมี WZ นะครับตัวเพศผู้คือ ZZ นะครับ So what we do on our male line, we have a marker. We can identify the male. In different to other production in Asia that they don't know which is male, which is female, we can identify the male by the sex marker, which is the only line in the world that have this sex marker. ครับใน lab ของทางศาสตราจารย์อเมซากินะครับซึ่งสามารถลงไปถึงในเรื่องของ genetic นะครับได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับซึ่งสามารถบ่งตรงนี้ได้เพราะว่าถ้าทำโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวไหนตัวเมียตัวผู้ก็จะฉีดโดยผสมไปฉีดทั้งตัวเมียตัวผู้หมดนะครับ So instead of microsurgery and removal the gland, which normally result with mortality of most of the animals, ครับในการกำจัดต่อมตัวนี้นะครับในใช้วิธีของอามิซากิก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้สูงขึ้นและอัตราการรอดได้ดีขึ้นครับ we silencing the gland by insulin-like solution, which create a new species, we call it a new female. This female is able to reproduce, but basically it is a male carrying chromosome ZZ. ครับโดยการฉีดตัวนี้เข้าไปนะครับในการทำลายต่อมนะครับจากตัวผู้ก็จะกลายเป็นตัวเมียนะครับถึงเป็นตัวเมียแล้วเนี่ยแต่โครโมโซมก็ยังเป็น ZZ อยู่นะครับ Mating this new female with a normal male, which is ZZ, will result with 100% all male because there is no W chromosome. ครับแล้วเมื่อมาผสมกับตัวผู้แล้วที่มี ZZ เหมือนกันก็จะออกเป็น ZZ นะครับ 100% ที่เป็น ZZ ออกมาหมดเลยครับก็เป็นตัวผู้ล้วนนะครับ People in Asia trying to claim that they can do 80%, 70%, it's either 100% or no percent. ครับในภูมิภาคเอเชียนะครับมีหลายๆเจ้าที่พยายามเคลมได้70 80นะครับมันก็ยังทำไม่ได้ถึง100นะครับ On top of it, when you start doing this kind of experiment with either microsurgery or with injection, which is actually copying our patent. โดยจริงๆทางของอเมซากิได้จดลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆที่ก็พยายามจะทำซึ่งเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ You create a situation when you have inbreeding and the line is deteriorating and being more worse and worse over the years. ครับก็ในผลที่เจอมานอกจากตรงนี้แล้วก็จะเจอในเรื่องของเลือดชิดนะครับซึ่งทำให้เพาะพันธุ์นี้ออกมาค่อนข้างจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ The question of GMO, whether it is a GMO, was raised over the years,
in our activity in Vietnam, in China, and we had to prove that it's not a GMO. ครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าตรงนี้เป็นการตัดต่อพันธุกรรมหรือ GMO ที่เรียกนะครับได้พิสูจน์ในทางจีนแล้วก็ได้ถูกถามถึงมาหลายๆครั้งนะครับ There are many researchers. I will not show them. I will just show you the slide why it's not a GMO. ครับในทางวิจัยก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับไม่ใช่แค่สไลด์นะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็น GMO นะครับ Basically, you have the DNA, the gene, which is not touched. The interference is in the RNA. So there is an interference in the RNA which create the change of the gland. ครับก็โดยใช้สายตัว RNA นะครับที่กำจัดต่อมนะครับตัวนี้ก็มา This is a temporal interference, and after a few days, the RNA effect will basically dissolve. ครับก็ตัวนี้เป็นการหลังจากฉีดแล้วเป็นการชั่วคราวนะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของกุ้งเองนะครับ And the DNA will remain untouched, so it's not any GMO. ครับตัว DNA ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้แตะต้องอะไรเกี่ยวกับ DNA เลยนะครับ We do the injection of the maize in Israel only. ครับในการฉีดตัวนี้ทำที่แค่ประเทศอิสราเอลนะครับที่เดียวนะครับ In a lab, and we can produce basically any quantity we want to supply the cooperation with other hatcheries or our own farms. ครับตรงนี้ทำในฟาร์มที่ได้มาตรฐานแล้วก็สามารถส่งออกได้ทั่วโลกนะครับ So why all male? Why we prefer all male? ครับว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวผู้ล้วนนะครับ The all male reach the bigger sizes faster than mixed population or the all female. From our experience, it can reach up to 100 gram, 80 to 100 gram in about 5 months. ครับนั่นคือเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวผู้ล้วนเพราะว่าใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงสั้นนะครับใช้ประมาณ5เดือนแล้วน้ำหนักไซส์สามารถไปถึง100 กรัมใน5เดือนนะครับ Due to the bigger size, of course, the yield is much larger than mixed population. ครับก็ถ้าเลี้ยงเป็นตัวผู้ล้วนนะครับก็เมื่อเปรียบเทียบกับการเลี้ยงแบบผสมนะครับไซส์สามารถโตขึ้นไปได้อีกนะครับ And surely the price you generate from sales of these sizes is much higher, and that the income of the farmer is much higher by that. ครับน้ำหนักที่ได้กับไซส์ที่ได้นะครับหลังจากที่เราได้เลี้ยงตัวผู้ล้วนนะครับก็จะได้ราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ We are active with two farms in Asia, one in Vietnam, our own farm, and one in China, also our own farm. And we have a cooperation in Thailand now. ครับบริษัทเองนะครับได้เริ่มที่เวียดนามแล้วก็จีนนะครับแล้วตอนนี้ทำที่อยู่ในไทยด้วยครับร่วมมือกันนะครับ And the main points which in our opinion affecting the activity in the freshwater prawn or any other culture ครับในจุดหลักๆของทางบริษัทนะครับค่อนข้างจะสนใจในเรื่องของการทำกุ้งนะครับโดยเฉพาะกุ้งกล้ามกรามนะครับ First is the market. I mean, you have to target the market. I am not interested in Europe, no interest. I'm not interested in USA, no interest. They prefer the Vaname. I'm not interested, even not in Israel. We don't eat shrimp. ครับก็สิ่งที่เราเป็นปัจจัยของในการเพาะเลี้ยงกุ้งตัวนี้นะครับก็คือเรื่องแรกคือเรื่องตลาดนะครับโดยทางมิสเตอร์คามเองเขาเองก็ไม่ได้สนใจในตลาดของทางอิสราเอลเพราะว่าคนอิสราเอลเองไม่ได้กินกุ้งนะครับ So our natural market is Asia. Asia want the bigger sizes in some
region in China, they want the smaller sizes, but mostly Asia want the big sizes. So this is the market. ได้ทางเอเชียนี่เขาสนใจที่เอเชียเพราะว่าทางเอเชียต้องการกุ้งที่เป็นตัวใหญ่นะครับในส่วนของจีนเองบางแห่งก็ต้องการตัวเล็กนะครับแต่โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยจีนเองก็ต้องการตัวใหญ่มากกว่านะครับ The broodstock, of course, is important and are very imperative in this culture. And supplying the good condition for the broodstock will result with a higher quality of larvae and post-larvae. ครับก็ตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับซึ่งจะส่งผลต่อตัวลูกพันธุ์นะครับ As you can see from this slide, two of our neo-female carrying eggs. Our eggs, if we're talking about a female, neo-female of about 40 grams, she will carry about 40,000 eggs. And the bigger she is, she's carrying a bigger size of egg. They are full of eggs. They are very, very healthy animals. ครับจากในรูปนะครับนี่คือ neo-female ที่มีไข่ติดอยู่นะครับซึ่งสามารถผลิตได้ประมาณ 40,000 ตัวนะครับ As to the neo-female, as I said, we produce them only in Israel in a biosecure farm, clean of any pathogen or any virus. ครับก็ในการทำ neo-female ตรงนี้ทำที่ประเทศอิสราเอลเพราะเนื่องจากที่แลบค่อนข้างจะได้มาตรฐานและสะอาดนะครับปลอดเชื้อครับ Then we send them to our own facilities, either in Vietnam or China. We send also samples to Thailand. ครับก็ตรงเนื่องจากบริษัทชิปปิ้งเองก็สามารถส่งไปที่เวียดนามจีนแล้วก็ในไทยได้ครับ We do quality control after 3 months when they get maturity before we mate them with the male. ครับก็ทางบริษัทเองก็สามารถทำในเรื่องของการดูแลที่ได้รับมาตรฐานเองนะครับในเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับ But as you know in life, a female alone cannot produce. Need a good male. So far, the male we were using, we could not find a good quality male, and we decided to start now a 3-year program to develop a good line free of any pathogen, SPF, to mate with our female. This is a program we are starting now to do in China. ครับก็การที่เลี้ยงตัวผู้ล้วนนะครับในการที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่การที่จะผสมก็ต้องการที่จะมีตัวผู้ด้วยนะครับแต่เนื่องจากตัวผู้ที่บริษัทเจอเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อโรคนะครับมีโรคติดเข้ามานะครับโดยบริษัทเองมีโปรแกรมที่จะทำเฉพาะตัวที่เป็นพ่อพันธุ์เป็นตัวผู้นะครับเพื่อจะปลอดเชื้อโรคนะครับที่เข้ามาผสมกับตัวที่เป็นตัวที่แปลงเพศนะครับ So we have a good broodstock. We shall have a good male too, but the water quality is very, very important in this activity. ครับปัจจัยนอกจากการจะเลี้ยงตัวผู้แล้วนะครับยังต้องมีเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องน้ำนะครับ So what we do, there are 2 technologies in Israel which we are implementing. ครับก็สิ่งที่เรื่องระบบน้ำเองก็บริษัทก็ได้ร่วมกับอีกบริษัทหนึ่งช่วยในการพัฒนาระบบการจัดการน้ำนะครับ One system, it is the nano ultrafiltration. ครับก็เป็นระบบนาโนในเรื่องของตัวกรองนะครับ Which basically this is membrane used for body dialyze, and they are cleaned, sterilized in a special way, and then can be reused as water filtering machine. ครับตัวระบบน้ำเองเนี่ยจริงๆที่ผมอ่านมาลึกๆเขาใช้กับทางการแพทย์นะครับแล้วก็ตัวระบบน้ำเองสามารถกลับมา reuse ได้กลับนำมาใช้ได้อีกครั้งนะครับ This system I'm using in Vietnam right now, and this system is blocking any virus, any bacteria to go into the hatchery. ครับระบบนี้ได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับที่เวียดนามนะครับในการที่จะกันเชื้อโรคต่างๆนะครับเพราะและน้ำเองก็ถูกกลับนำมาใช้เหมือนเดิมนะ
We're using this system in our hatchery in Vietnam very successfully. We are selling several units in Singapore to clean swimming pools, so no need for any chlorine of the water. It keeps all the minerals in the water, but block any bacteria and any virus from the incoming water. Will be backwashed by itself automatically, so it will remain clean. No, we have it for over 2 years, no maintenance at all. ครับก็ระบบนี้ได้ถูกใช้ที่เวียดนามแล้วนะครับนอกจากนั้นก็มาขายที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็สามารถคลีนคลอรีนนะครับหรือเชื้อโรคต่างๆได้แต่ยังเก็บในเรื่องของแร่ธาตุในน้ำอยู่นะครับตัวนี้ที่ใช้ก็คือที่เวียดนามก็ก่อนที่จะเข้าในสูตรในการเพาะเลี้ยงของตัวกุ้งเองนะครับ The other system we are using is with different approach and is based on wetland. And this system can clean again any kind of water with a different approach. I will show you a short video for this. ครับก็อีกระบบหนึ่งก็เป็นระบบ Westland นะครับที่สามารถที่ใช้ในการทำความสะอาดน้ำได้เหมือนกันนะครับ For generations, nature managed to supply fresh water to villages all over the world. In the last 100 years, humanity managed to destroy these water sources. So here in Ayala, we developed the portable natural biological system for water purification to revive this natural capability and to provide water security all around the world. Wastewater treatment has turned into somewhat of a burden. It requires a lot of mixing. Mechanical systems, electrical systems, chemical systems, and then you have to have an engineer who knows how to put it all together and knows how to run it. This is not the case with the natural biological system, which basically puts together what nature wants to do, but in a way that is simple, extremely powerful, and very contained. By using the tools that nature has given us, such as hydraulic forces, such as gravity, the interaction between water and aggregates, and the selection of different types of plants from over 4 continents has given rise to a system that runs entirely on the environment and does not require the input of electricity, chemicals, or skilled manpower. Simply by feeding the system results in clean water even to the level of drinking quality. In addition, the portable natural biological system can be tailored to purify industrial waste from factories to protect existing water sources. This system can be brought anywhere. It is loaded up on a single truck. It's drawn out of the truck at the site of implementation and stacked in place. So you give me a platform and I'll give you high quality drinking water. It's estimated that 80% of the world doesn't even have a sewage system. And the capital cost for setting that up is in the trillions of dollars. So small decentralized systems that work on their own is really the future. Thousands of locations around the world are pining for a solution like this, and here it is. It's about treating water. It's about reducing the carbon footprint in a small, portable, and self-sustaining system. Above all, it's about providing fresh water for drinking, for agriculture, and saving lives around the world. So the ILA system, again, is a different approach. ก็ระบบนี้เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่มาใช้ร่วมกับระบบน้ำที่ฟาร์มของเวียดนามนะครับ I showed you here the portable system by container, but it can go in any pond, any size, and any production capacity you require. ระบบนี้ที่ใส่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับสามารถเคลื่อนย้ายไปในทุกที่ได้นะครับ We now active, as I said, mainly in Vietnam. Our farm, fully owned farm in Vietnam, produced in 2018 over 1 billion larvae for the local market. We'll be reaching about 2 billion in 2019. ในปีที่แล้ว 2018 นะครับที่ฟาร์มของที่เวียดนามนะครับก็สามารถทำได้ 1,000 ล้านตัวนะครับและปีนี้ที่วางไว้นะครับที่ก็จะขึ้นเป็น 2,000 ล้านตัวนะครับ We are active under the company, fully owned company by me of New Horizon Vietnam, New Horizon China, New Horizon Singapore, New Horizon Hong Kong.
ก็บริษัทที่ใช้ที่ทำที่เวียดนามก็ New Horizon NH นะครับที่เวียดนามฮ่องกงแล้วก็ไชน่านะครับแล้วก็สิงคโปร์ครับ Very short slides just to show you raising for 5 months in Israel, reaching 100 gram. นี่คือสไลด์ที่โชว์ให้เห็นคือเลี้ยง5 เดือนนะครับสามารถไปน้ำหนักได้ถึง100 กรัมนะครับต่อตัว This is my farm in Vietnam. ที่ฟาร์มที่เวียดนามนะครับครับ I would like to thank Professor Amir Sagi for his cooperation and this achievement. ครับต้องขอบคุณศาสตราจารย์อเมซากินะครับที่สามารถทำงานร่วมกับบริษัทนะครับ Thanks for the organizer of this venue and expo and inviting me here. Thank you very much.